Baizire baimusiiba barikugira ngu aije abayambeho okwegura omurwaire okumutwara omu irwariro nawe eki aikiriize okukora. Baijire kumweta shaaha mwenda z'ekiro ngu nibaija baze kuheeka kwonka amaraka naagamenya bamwetire yaimuka yaaza kugira kuza kuheeka naategyereza ngu arataaha tiyataaha ku naimukire ziri shaaha emwe ez'akare kare naaza kumureeba naashanga bamwetire omu kutu aruguru hariya. Beatrice naagira ngu arinzire iba kugaruka ngu beitu tiyaagaruka, ekimugyemesereize okugambiraho omutabani omukuru owaimuka akamuyambaho okuronda iba beitu bakamushanga afiire haihi na n'eka yaabo. Kato Bernard ori chairperson w'entebe y'okubanza yaahamya amakuru aga arikugira ngu bwanyima y'abantu kumugambira ngu nawe airukire nikwo kugambira pooriisi kandi yaayoreka okukwatwaho ahabw'eby'okwerinda Ebitatebeekaine omu mwanya ogu arikugira ngu abantu babiri nibo baitirwe omu bwire obw'esaabiiti ibiri. Ku nahika omu muhanda omu ndikwija abantu nashanga barikubigamba nababuuza n'amazima yafiire ngu yee ngu yafiire pe ngu ari omu muhanda omu maisho ga Ezra aho omu irembo ry'omushija ngu ni Ezra oriyo neighbour nanye nagumizemu straight ndija kuhika ahu ndashanga gari mazima omushaija yafiire. By'omugabe Chrysostom, omutabani w'omugyenzi, nawe obaire naatuura omu nju eri haihi na n'ey'omugyenzi, yaagira ngu obwa hati ngu hariho abantu abaizire ekiro bakamwimutsya kandi abahuriire nibateera amasimu ngu kwonka atafiireyo okurinda omu kasheeshe obu nyina yaamugambira ngu ishe tagarukire muka beitu ku baagyenda kumuronda nikwo kumushanga abyamire ahagati y'orukuuto afiire. Mwenda z'ekiro Omuntu yaija yaayeta ngu abe owa Karisiti, my father eiziina rye ni Sande Karisiti, yaayeta emirundi erahika ina, muzeeyi yaayetaba, omuntu yaija yaamugambira ngu hariho omuntu orikuheeka ari kubi, so ebibiina by'owaitu biine emotoka za turansipota, yaamugira ngu ey'ekibiina yaafiire turenda kukoresa eya neyiba ow'aharuguru yaitu ngu niyo turikuza kukoresa, so ngu nyowe naaza kwakira amajuta Nyakarembe, so ngu gyenda ohike aha wa Ezera. Mukwate emotoka mutungame aha wa Gilbert. Muzeeyi ariimuka arakwata omuhanda aragyenda. Then kuza kuba omu kasheeshe nka shaaha 12 niho twahuriire barikwija barikuhweta omukaikuru yaija yanyimutsya ngu sho ku yaagyendire kuheeka Iwe tawaagiireyo? Naamugira nti, Nyowe tinaagiireyo, tihaine eki ndagira ki, eki ndamanya. Ngu ku mukiro bagiire bakamweta ngu bagyende baze kuheeka. Ngu ka nze kureeba ahu Ezera ahu baamugambiire ngu aze kureeba emotoka ye baze kuheeka. Yaashanga muzeeyi yaafiire niho yaanyetire ngu Chris bwishiko baamwitsire. Musimenta Felix nawe ori murumuna w'omugyenzi yashoboorora ku omugyenzi abaire ari omuntu atarikuyomba n'abantu omu kyaro beitu nikwo kuhiga ab'eby'obwebembezi okureeba ngu baafayo munonga aha nshonga z'eby'okwerinda. Tihaine oruyombo rwona omu bantu, abaire ararabamu arazikwata ebitabo aze ari omwegyesa araza kwegyesa kwonka tihaine ondiijo ou twaba turamanya ngu obundi haine oku baine emparana ey'enyima ezindi nanga guragyerize kugira ngu zobareetera kugira ki kuhika kuza kuhitsya omuntu ahari eki. So habaire hatariho kugira ngu obundi haine omuntu ou oramanya ngu barikusorekana abaire ari omuntu owa buriijo arakorengana n'abantu. Aba pooriisi baahika aha mwanya ogu nikwo kukyebera omutumbi na bwanyima bakaikiriza ngu abanyabuzaare bagyende omu maisho n'enteekateeka ez'okuziika. Abantu bashatu abarimu Arinaitwe Timothy, Bagyenyi Gerald hamwe na Mande Ezra boona kuruga omu mwanya nigwo gumwe nibo baakwatwa pooriisi okugira ngu ebayambeho aha kucondooza.